Jadi ibu harus pinter-pinter ngatur keuangan, kebutuhan anak banyak, maunya juga banyak. Kalau nggak dikasih merengek, terus-terusan ibunya juga yang pusing. Untung aku udah kenal keranjang orange. Semua bisa beli lewat HP. Hemat waktu, hemat tenaga, hemat uang juga. Kok bisa? Ya iyalah, kan dapat harga grosir, dapat free ongkir juga, dan ada voucher diskon. Jadi harganya jauh lebih murah dari toko ATK offline. Nih sampai-sampai jam tangan Kuromi pun ada, harganya cuma 20.000. Gak heran sih orang bilang belanja hemat ya di keranjang orange. Wah, kalau ini sih ibu bisa nabung buat beli skincare, udah-udah. Semuanya ada di keranjang orange ya.